Mae Pwyllgor Menter a Dysgu Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn galw ar Lywodraeth Cymru i fanteisio ar botensial economaidd sefydliadau addysg uwch a blaenoriaethur buddsoddiad ynddynt. Mwyn creu'r amgylchedd delfrydol ar gyfer cyfnewid gwybodaeth, mae'r adroddiad yn awgrymu bod angen newid mewn diwylliant gan Lywodraeth Cymru, fel ei bod yn cydnabod bod prifysgolion yn sbardun sylweddol ar gyfer economi Cymru, a hefyd gan y sefydliadau addysg uwch fel ei bod yn cydweithio mwy o fusnesau bach a chanolig. Wel, y prif negas o'r adroddiad yma i ddweud y gwir ydy da ni'n dymuno gweld addysg uwch yn ganolog i gynlluniau a pholisia Llywodraeth Cymru. Mae wedi bod yn ymylol ar hyd y blynyddoedd, ond mae'n amlwg rwan bod angen i ni gydweithio rhwng busnes, rhwng y Llywodraeth a'r sector yma addysg uwch i sicrhau y gorau o lle mae datblygu'r economi yn y cwestiwn ac lles pobl Cymru. Mae'r adroddiad hefyd yn amlygu'r bwlch ariannu sylweddol rhwng y sector yng Nghymru a'r sector yn Lloegr, sy'n parhau i beryglu economi ffyniannus Cymru, gweithaf yr arian ychwanegol gan y Llywodraeth. Mae'r Pwyllgor am weld cynnydd yn effaith lluosogi addysg uwch, sy'n golygu bod y sector yn cyfrannu 5.3 miliwn i'r economi yng Nghymru ar hyn o bryd, am bob miliwn a fuddsoddir. I think it's an excellent report that maps out well what's needed to make sure that the interface between business and universities is improved and meets the needs of Wales, particularly those economic needs that are so focal at the moment in respect of the difficulties we have with the economy. Yn ogystal, mae'n argymell y dylai Llywodraeth Cymru weithio'n agos gyda'r adran busnes, arloesedd a sgiliau yn Lloegr i archwilio cyfleoedd i greu strategaethau ac i fuddsoddi ar y cyd.